payɛ walɛ mi. Cɛ ram mi cia nɛn cɛ. Cɛ ram mi cia nɛn cɛ rɔɔdɛ moc gat diɛn ɛ kɔc cɛ kɔc dhɔra ka ay wä gua̱a̱th ni thin ci dhɔra cɛ kɔc. Ɔ run waŋ kä nɛy, saa 7 kɛ run waŋ mɛ tekɛ 6 minute kɛ run waŋ. Kä kɔn gua̱a̱th a thin. Saa bɛ tekɛ saa 9 kɛ New York ni. Cɛ ba wuni mi kä kɛ ba te Saturday ŋun anin. Kä California ni ŋut ɛ thaŋ wan. Te nanin. Kä Africa ŋu thiaŋ kä yɛ. Cɛ ner yɛ dhɔl diaal kä Libya, ŋuani diaal te kä Libya, ma nyɛrɛ te kä Libya. Nyɛrɛ te kɛ la gaatkiɛn, ŋuani te kɛ la gaatkiɛn. Dhɔl te wuni ŋuani, ti nyin tiɛn kɛnɛ gaat del te wuni kä Libya. Mani Morocco, mani Maghrib, kua cɔl Morocco. Cɛ ner West ni kɔn diaal ti a thin, cɛ ner kä Uganda kä kam ni kɔn. Cɛ ner kä Kenya kä kam ni kɔn, kɔn cuc na thin. Kɔn cuc nuɔr thin. Cɛ ner kä mal yɛ nuɔr diaal, cɛ ner. Aŋan dɔ muɔr ni dee tɔn du kä motivation and awareness. Tha̱a̱ŋ wun ŋuan bikɛ wä dɛŋ mi jɔk lɛ te piny ɛŋu, that's wun ɛn ɛ ker ni. Jɛn jɛ ker ni late, but ɛ jɛn ta̱a̱ dɛ. Mi ben ŋäraar ci lɛ kɛ lɛ news ti ŋuan ti ba bɛ la ni kɛ ko canɛ ŋa̱c wä Friday luk jɛ wä di. Ka nuɔr ti kɔn lok ti a yɛn jam ŋa̱c ni jɛ wä jɛ wä di. Cu preparation nani te jaŋ thin wä bɛ yiëë kɛ kɔn. Jaŋ kuɔr prepare kuɔth in diaal bɛ yiëë kɛ kɔn. Ca mɛ yakɛ nyɔk nyɔk. Kä wä bɛ yiëë kɛ kɔn ca mɛ yakɛ nyɔk nyɔk. Cuɔrɛ but ɛ ko̱r cɛ thuɔ. Yɛn in kɔn la ŋa̱c ni wä ko̱r cɛ thuɔ. Ɛ mi ca kän ca na bokɛ. Ɛ ko̱r cɛ thuɔ. Ko̱r kärɛ ni thuɔ. Ci ram mi na ni guiy jɛ ci ko̱r cɛ thuɔ. Ŋot ɛ ko̱r kärɛ ni thuɔ. Ko̱r an kɛ jaŋ. Ŋot ɛ kärɛ ni thuɔ. Yes, bɛ tekɛ challenges ti ŋuan. Bɛ tekɛ duɔ̱p ti ŋuan ti ba lɛl jɛ ko̱r ɛ kɛn. But ko̱r kärɛ ni thuɔ. Ɛ tha̱a̱ŋ na ci bi niɛn cɛ kɛ yɛn White Army nɛ kɛ Pangak, kɛ Bentiu, kɛ Nasir, kɛ Kobe, kɛ Maiwut, kɛ 16 county yɛn nuɔrɛ, kɛ 16 county yɛn nuɔrɛ diaal cuɔrɛ nin. Mi na nin ca na kui̱ na bi na nin share jɛ video mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham, share jɛ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Cuɔrɛ but nɛnɛ bia nin. Dɔŋ cɛ te gua, ca ŋa kuany lɛ na bɔl, ca ŋa kuany, ca ŋa nu. First of all, bɛ tuɔk kɛ wun nɛnɛ, first of all, kɛ release, first of all, ba wä first of all. But it's first of all. Min ba kɔn lat ni jɛ. Jaŋä palä kä ba dɔl tha̱a̱ŋ nath ni ti, ta̱a̱ ni ti 15 tani. Bia yɛ dɔl. But I'm saying it in the right way. Kan wä kä New Year. Kan wä kui̱ Bentiu kä Pangak, kä kui̱ Jikäny. Bia dɔl. Tɛkɛ mac mi kula mac kɛ wur yɔl Bɔrɔn Bol. Bɔrɔn Bol kä social media. Tɛkɛ mac mi la mac kɛ jɛ. La mac kɛ mi yɛ mac. Mi kuɛ da rɛy nuɔrä. Mi kuɛ rɛy Jikäny da. Bɛ wä yɛ lac kä Nyandiny. Ɛ jɛn mi ma lec bia pɔlɛ kɛ cɛ lar ŋän. Lar jɛn Bɔrɔn Bol. La Bol, Bol Both. Bol Both Guandɔm. La mɔc yɛ bɛ wee cɛ lac kä Nyandiny. Ɛ jɛn. Mɔc dee nɔn mɛ la mɔc yɛ bɛ wee cɛ lac kä Nyandiny. Ɛ jɛn Bɔrɔn Bol. Ɛn ta̱a̱ di mɛ, mɔc yɛ bɛ mɔc bɛ wee cɛ lac kä Madiŋ. La Madiŋ a wil. La bɛ wee cɛ lac kä Madiŋ a wil. Ci bi lɛ bun Bol Bɔrɔn Bol yɛ lac kä Madiŋ. Bɛ lɛ lɛ Madiŋ lɔrä. But cɛ lac kä Madiŋ a wil ɛn wuɔ. Ɛn thɔ̱ Bɔrɔn Bol cɛ wä lac ni kä Madiŋ a wil. Madiŋ a wil. Ɛ jɛn ni ci thäk Bɔrɔn Bol lac thi̱n. Thäk Bɔrɔn Bol cɛ lac kä Madiŋ a wil. Mi lar ni jɛ cɛ lac kä Madiŋ a wil. Bä wä thi̱n ni walɛ kä news. Ca wur in ca lɛ wɛk a teny. Ca yiɛn Bol Mel. Wek Ateny ca yiɛn ɛ Bol Mel. Jɛn kualan ɣöö cɛ lac kä Awil. Cɛ lac kä Madiŋ Awil. Cɛ lac kä Madiŋ Awil ɛn Buɔɔr. Kɛ ɣöö ci wur in cɔalɛ Bol Mel. Bol Mel cɛ wur in cɔalɛ ɛ Wek Ateny cɛ yiɛn. Ɛn te ni ruac kɔn ɛ kä Jubɛ cɛ Wek Ateny cɛ yiɛn. Ɛ kɛn garɛ Madiŋ Awil. Ɛ te di pa̱ny ŋäni cɛ lac kä Madiŋ Awil. Ɛn thɔp bɛ rɔn Bol. Ko ci rɛy nuɔɔrä cär bi nyɔt tekɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛ jɛl bɛ rɔn Bol ɛ jɛl ɛ wä lac kä Madiŋ Awil ɛn Buɔɔr ɛ jɛ ci lɛ rɔ lɛ nyɛ lac kä Madiŋ mi tɛ Madiŋ mi tɛ rɛy Gaajiɔŋ wä ni mɔ jɛ ci rɔ nyɔ lac thi̱n ɛ thädu. Thädu kuɛ naŋ na Awil. Bɛ rɔn Bol naŋ yɛn ɛ Madiŋ ni kä Awil. Thäk bɛ rɔn Bol. Naŋ nɛ jɛn ɛ Madiŋ Awil. Bɛ wä lac ni thi̱n kä Madiŋ Awil. Cɛ bi lɛ ben Madiŋ ŋuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔ bɛ nyɔ lac thi̱n ɛ lac kä Nyandi̱n. Cɛ rɔ bi nyɔ lac kä Nyandi̱n bɛ wä lac ni kä Madiŋ. Te di pany cɛ rɔ ri̱i̱r pä la lɛl wä bɛ lac kä Nyandi̱n. Bɛ wä lac ni kä Madiŋ, ni kä Madiŋ Awil. A jɛ nan ba bɛ lar yɛn ɔ kɛɛl kä muac ti kɔn wä cɛ lac kä Madiŋ Awil. Ci lɛ lac ni jɛn kä Nyandi̱n. So kɛɛl mi dee lar yɛ, mi ci lar te di pany kä Jubɛ. Ci wur cɔalɛ Bol Mel. Cɛ wur cɔalɛ Wek Ateny. Cɛ bɛ kap wuɔrun cɛ yiɛn kɛ national security. Kɛl mi gɔaa lɔŋ kä news ti gɔw kä ɣöö cɛ lac kä Madiŋ Awil ɛn Buɔɔr. Cɛ bi lac bi lɛ nyɔk kä Nyandi̱n. So cɛ wä lac kä Madiŋ Awil. Ɛ jɛ cɛ Nyandi̱n päl. Ji̱n bɛ rɔn Bol nɛ walɛ mɛ. Cu nyɔ nyuur bi mac bi wee cɛ lac kä Nyandi̱n la buni lac kä Madiŋ. La Madiŋ Awil. Ɛ jɛ dee lar yɛn cɛ lac kä Madiŋ Awil kä rɛ lac kä Nyandi̱n. That's a part of the news in which a wur in cɔalɛ Mɔyɛ kɛ Thɔm, ca wur in cɔalɛ Wek Ateny ca yiɛn kä ŋotdɛ ba kä yɛn na. Ŋotdɛ kärɛ ni wä kä nuɔrä, ŋotdɛ kärɛ cɛ yɛn ni jɔr lɛ cɛ ŋi̱dan. Tɛ di pany bi ben kä siasi nuɔrä. Ɛ kɛl kä ti kɔ lar kɛ rɔdiɛn. Cu gak inan in mi gak na, especially ŋä wa kä bɛ ko tok kä Jikäny, Jikäny taban. Te na te kɛ ga kä Jikäny. But yɛ wä jɛ ba rial kä kɛn gɔaa, kä kui̱ ma fasi mi na nin ja kuany kä ay wo. Thin bi ga nuɔr nyɔ ne bi ga nuɔr ba rial kä gɔaa kä Jikäny. Ba rial kä gɔaa kä Jikäny. Yɛ wä jɛ cikɛ nyuur rɛ pany ga rɛ Jikäny. Ga rɛ Gaajiɔ. Yɛ wä jɛ ba rial kä. Yɛn gar kumɛ ti kɔn in go̱rɛ wä bia na nɔ kɛ ko̱r. Wunɛ ko̱r jɛn cia nɛn. Ɛ ko̱r jɛn cia nɛn ŋudɛ. Mi wiaa wä kuɔthin. La te ram kɛ cuɔ̱ŋ, ram mi kuɔk kɛ ko̱r la wɛ te cuɔ̱ŋ. Jɛn kul te White Army kɛ cuɔ̱ŋ. Bi lar kɛn mi dan kɛn. Mi wiaa nyɔk kuk kɛ bäŋ ko̱r mi cakɔ bi nɔ. Ba yieth yieth. Kä Jikäny. Rɛy lɔkä thaban ca mäc ca kɛ naŋ thi̱n kɛnɛ dey. Ca kɛ no̱ŋ nɛ wur mi cɔal ma bothɔl. Ca kɛ no̱ŋ mäc. Kɛ gurup inan pay kay ra ca kɛ no̱ŋ mäc. Ɛ la bi woo ɛ ba nuɔɔrä ba kɛ yɔr mac ɛ kɛn. Ɛ woo ba mäc nuɔɔrä ba kɛ wä thol ɛ kɛn kä ba nuɔɔrä ba kɛ yɔr mac ɛ kɛn. Mäc dee wä thol rɛy lɔkä tɔkä te jɛ bɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛ nan ŋot. Ɛ banɛ kulɛ ca guɛy kɛ kɔr payɛ mɛ. Payɛ mɛ banɛ jɛ guiy thi̱n. Ɛn wä nɛnɛ ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛ kɛl ɛnɔ kä payɛ mɛ. Thaban degree ni kɛ Monday banɛ kɛ nyɔl liɛŋ. Kɛ degree ni kiɛɛr kɛ Monday. Bɛ ti wuɔc ɛ wuɔc. Bɛ ti no̱o̱ŋ ɛ bɛ no̱o̱ŋ rɛc. Ɛ kɛl mi lɛ rɔɔdɛ nɔ. Ɛ rɛy lɔkä ɛn wunɛ ni tɛkɛ ti bi tuɔɔk. Kä yio̱o̱t. Wänä mɛ kä yio̱o̱t thaban tɛkɛ wä yɛl mi go̱o̱r kɛ lipdɛ mɛ kuec luɛth. Wä ilɛ kui̱ mi ŋa̱c kɛ jɛ gat yio̱o̱t ni. Yɛn gat yio̱o̱t ciarɛ jɛ ni buk guɛy tharɛ. Wä tɛkɛ wä yɛl mi go̱o̱r kɛ wä ba wä lɛp dhɔr cualɛ keer. Kɛn kui̱ keer thɔŋ mi. Wä yɛl mi go̱o̱r kɛ wä ba lɛp. Go̱o̱rɛ wä yɛn gat gan wä go̱o̱rɛ guɛy thin ɛ gɔaa. Wä yɛl mi go̱o̱r kɛ ba bɛ lɛp dhɔrun. Go̱o̱rɛ bia guiy ɛ gɔaa thin. Jizira wä nɛmɛ kä Pangak, Adi te ni nyɔc thi̱n. Kɛnɛ dhuaar ti kɔ la, dhuaar muny muny ti kɔ la te la tuɔnɛ wä. Kui̱ mi kui̱ Bentiu. Ka nath a duth kä wee ca Tut Kɛw ya kuany. Ka nath kɛnɛ guic. Ɛn jɛ cu mi nan in ci tuɔɔ. Kä cieŋ nan in dhɔr ma biɛ ca mi ca kɔa. Kä jɛn ɛ ma le cɛrɛ mi cɛ lar pan le kɛ ni ŋa̱c kɛ car. Ŋa̱c kɛ mi gɔaa ma na dɔk ŋa̱c kɛ car kä ŋa̱c kɛ mi gɔaa kɛn cɛ na bi kuɔth. Dɛ pɛl wi̱i̱ gan ti kɔn in ca cieŋ ca kɔa kɛn. Kɛ cieŋ ca kɔa kɛ 5 years. So kɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱diɛn cɛ explanation ŋuani bɛ nɛn kä mi kualɛ lueeni nɛy ti ji̱ ŋuan ti kɔn maar kɛ raar mi cɛ dueer. Ci la bikɛ bi na bi jiön nɛ bi na kul nɛy ti kɔn ca dueer dueer bikɛ kulɛ bɛ ruac ni dhɔran ni wal mi ca ran ni. Ɛnɛ kun ci la wun yɛn bia na jiön ɣee ram mɔ ca kɔn la ruac na gar ba rial kä. Ci dee mɛr jiɛn ci ram mi nan ci ran dueer dueer. Kura la wä ruac. Kulɛ bun nɛ tɛkɛ ɛ ŋa wä tɛkɛ duer tɛ nɛ ŋa kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛ nɛ ŋa jɛ naan duer. Kä wi̱n na wä kuɔk wun nɛ gal nɛ ɛ kärɛ duer raan jiɛkɛ. Ji̱n wurɛ mɔ kɛ ji̱n cieŋ. Mɛ ji̱n ɛ gaŋ i̱ nɛy ti kɔn ca cieŋ ca kɔakɛ. You wrong. Ma biɛ ɛ gan nuɔrä. Kä gat i̱ cieŋ kua mi cam cieŋ bä ɛ gan nuɔrä, lakin gan nuɔrä mi cɛ dueer. Dee jiɔ nuɔrä ci dueer. Tɛ tha̱a̱ŋ na thuɔɔk puc ca duel la lat kɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ na kɛ community ni kuec kɛ dueer kɛn, tha̱a̱ŋ na ciet ni kuec kɛ dueer kɛn, tha̱a̱ŋ na rɛy dhɔaar yɛn kui̱ ci la nuɔr dee na dueer cɛ dueer. But tha̱a̱ŋ na la go̱o̱r ni lat jɛ go̱o̱r kɛ wä mi tɛkɛ power. Lakin min dee go̱o̱r kɛ na wä mi ca la duɔr a na yɛn kɛ rɔ̱diɛn. A jɛ kap kɛ ganun ba yɛn ram mi ci duɔr bɛ ba kul ŋa̱c tha̱a̱ŋ na kɛ jiɛk kɛ. But thaban, bä lar ŋän cä lat ni jɛ kɛ wun ni jiön na lar mi jiɛ. But ɛn organization mi cɛ la organization mi cɛ la organization dua Kuɔth la däkɛ. Ɛn organization mi mɔ du dua Kuɔth la dakɛ jɛ nuɔrä. Jɛ ni kun wä te kuɛ lu kuɛ ni nyin ŋuan. Organization mi ci nuɔr, mi cɛ na na ki ci lɔc na la tɛr. Organization nan te kɔn, organization kɔn dial a pany mi la dueer raan. Ba lɛr kä jɛ. Ba kä ba lɛr kä jɛ kɛ ba duec. Kɛ duec dan duec na mi dan bär gen ni mi dan. Ɛ bɛ te dɛy ti kac puɔ̱nydɛ. Bi puɔ̱nydɛ te dɛy ti kac. Dee päl ɛnɔnɔ. Dee ciany jiɛ dee päl ɛ tha̱a̱ŋ nath. Duŋ la kap kɛ naath ba raan ba duec bɛ te dɛy ti bi kac puɔ̱nydɛ. Te dɛy ti bi kac puɔ̱nydɛ. Ɛ ciaŋ ɛ jiɛ mi dee päl ɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath la guɛc jɛ kɛn yɛrɛ kɛ dul wa Kuɔth organization. Ɛn cäŋ ca mi jɛ. Thilɛ mi biɛ jɛ. Cäŋ ca mi jɛ. Thilɛ mi biɛ ya jiɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ camdiɛn cɛ ŋi̱i̱c thil ram thil mi la jɛ wä jɛ. Tha̱a̱ŋ nath ca ŋi̱i̱c cɛ kɛn organization la da̱k kɛ jɛ kɛn. Kä thilɛ mi wä kɛ wä jɛ. Duŋ la ca mi jɛ organization ca mi kuakä kä ba i̱ käp. Ba lɛr kä ji̱. Ni ciek wut ɛ ji̱ la luet ɛ ji̱ la jiök ŋu wee yɛn ɛ lɛr imɛ. Mi wee ben rum bɛ kä cuɔm a gaat kä min cak cak a go̱o̱r. Kuëë lɛr. Ci dee la ben ɛ ciek raar ma bɛ ben ma ben a bɛ jiök nɛ nɛ ɛ kuëë na kuëë wul ɛ bi ruac kä ruac ɛ män kä social media kä kueth ɛ naath. Yɛn nyierä ti kɔn in ca kuëë ca ɛ ŋic kä social media yɛn ɛ wuŋ ɛ ŋic ŋuan ɛ cɛ gɔaa. Ɛn ɣöö mi ci dämuɔɔr kɛ gatdu kɛ cɔwdu mi cɛ dueer. Ɛ bi na kulɛ bä ruac cɛ gɔaa dee luek kɛ yɛn ɔn yɛn naath. Whether ji̱n wut, whether ji̱n ciɛk. Kä cu na diaal a bi bɛ ba bi na diaal kueth. Na diaal bikɛ kueth kɛɛl. Bi wee ji̱ social media bi na kueth. Jiɛkɛ cɛ gɔaa. Nɛy diaal te kä social media tekɛ nɛy te cieŋ, nɛy te gaat, nɛy te lät, cia nyin a cam kɛn. Ala nɛn bä nɛy raar. Ci nɛy bɛ go̱r ni nyin a kä ci nɛy go̱r ni na. Ji̱ social media diaal ŋäckɛ mi lat kɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔ la cam ɛ nyin a kä bia buri bia wä dal puɔ̱ny ni community kä ca wä community dhɔaar cieŋ nyɛ ŋu kä community dhɔaar cieŋ nyɛ ŋu yɛ ku te nɔw. Raan dee lät kä jɛ. Organization wa Kuɔth lär kɔn kɛ ti ciɛ nyin wa Kuɔth ti cikɛ bi succeed. Ɛn organization bi li jɛ kɛ duul wa Kuɔth cɛ bi succeed. La ni yɛ thuɔk. Ɛn organization la rɛy yɛ duŋ luaak Kuɔth ba duɔl cam raan ba raan päl ba mi jiɛl raan ba raan päl bi raan a kueth ba raan päl bi raan min lel ba raan päl. Cɛ gɔaa. Ɛn Dɛŋ ɛn ram mi wä bi lɛr kä mi jiɛ muaŋ ɛ mi jiɛ lɛr kä ŋa̱l a puɔ̱ny ni ɛn Dɛŋ ba wä guɔth wa thi̱n. Ko there is no joke. Thilɛ mi alo di̱ŋ lɛr kä mi jiɛ dee gui̱i̱n ni ji̱ lɛr wala ya ki ba lɛ kɛ lɛ luaak Kuɔth no. Ci Jesus la pal na rɔka, pal na kä nɔ. Cä thuɔth thin nɔnɔ, mɔmɔ, tekɛ bin ti wɔ, mɔ golat. Mɔ tekɛ bin ti wɔ, mɔ golat. Kɛl nɔnɔ, mi wa put a baka Jubɛ, ɛn Jubɛ, cɛ rɛ mɔ cia nɛn ɔ, cɛ wä dɔɔr kä Madiŋ ɔ. Mɔ cɛ wä dɔɔr kä Madiŋ ɔ, kɛ Bɔrɔn Bol, cɛ wä dɔɔr kä Nyandiŋ, cɛ la wä dɔɔr ni kä Madiŋ ɔ. Go̱o̱rɛ wä bia jɛ ŋa̱c, ɛn wä mi cɛ wä dɔɔr kä Madiŋ. Go̱o̱rɛ lar kä kɔn. Madiŋ a wil, pal guey nɛ jɛ kɛ, ba lɛl kɛn kɛ kɔn kɔc kɛ ba rɛ yan ba kɛ ba nä kɛ ba lɛl kɛn kɛ kɔn kɔc, kɔn kɔc. So mi dee lar yɛ jɛ nɔnɔ. Jubɛ lethɛ, cɛ gɔaa, Jubɛ cɛ pɔl. A jɛ dee lar yɛ ŋuan mɔ. Bi kua kɔn bikɛ pen ɔ. Share jɛn video ko nɛnɛ ca wɛk a tɛn ca yɛn. Kä ci ŋua cikɛ riɛr kä kɛn ji̱ Jubɛ, kɛn Jubɛ, riɛrɛ, kam nɛ nath, banɛ rɔ pal piny thin banɛ guɛy ni jɛ lɛɛr ni wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛn nɛ ɣä. A jɛn ci tuɔɔm mi lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. News kä Jubɛ, cɛ min ca kuën yɛ wä nɛ ci duɔɔr nɛ nɔnɔ. South Sudan, kɛ next 2 days to 3 days, kɛ next week to 2 week. Cɛ bi ciɛ ta̱a̱dɛ mi wän, bɛ rɔɔdɛ ciɛ bɛ te ti ŋuan, ti bi riɛr thin, ko̱r bɛ loc thin. Anytime. Expect ko̱r bɛ loc thin anytime. A raan ci la ŋäcni ɣöö ko̱r cɛ thuɔ̱k, cɛ mi cɛ bɛ nyɔn ɛ kärɔr kä yɛ. A raan ci ŋäcni ɣöö ko̱r cɛ thuɔ̱k, mëë ca na buɔk, ca kä buɔk ŋuɛ̈tni, ko̱r cɛ thuɔ̱k. Rɛwdɛ min dädiɛn kuëëth kä naath, ŋän liɛŋä jɛ kä naath, ɛn ka jɛ mi lat, kä ca jɛ bi lat, kä bɛ la naath ɛ gɔaa. Mi tɛɛ ram mi ci rɔɔdɛ moc ciöt, cɛ la ni tëë kɔn, tɛɛ ram mi ci rɔɔdɛ moc ciöt. La jɔl a jɛ guiy lɛɛr in ciöt ɛmɔ, lar a jɛn kɛ cakɛ jɛ tëët. Tɛkɛ dhɔɔl ŋuɛn ti kɔn tekɛ ji̱ käny. Ca rɔ moc ciöt ɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Taban ɛ group kä White Army. Cɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ ciöt lo̱k, cɛ White Army cɛ lo̱k. Ko ca kɛ threat na ca kɛ jiön nɛ White Army mɛ ɛ criminal. Cikɛ dual kɛ Lol Gatkuɔth. Kä cikɛ dual kɛ wurin cɔalɛ a Bol Mel, kä cikɛ dual kɛ Ja̱a̱ŋ, kä wä nɛnɛ dee rɔ̱diɛn cɔl White Army, ca rɔ moc wä nɛnɛ, ku ca kɛ jiök White Army criminal. Ca kɛ jiök mi wɛ aŋur kä White Army, White Army cɛ gɔaa, ca rɔ ku moc kɛ ciöt mi cɔal ɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Ba tha̱a̱ŋ nath ti kɔn kueth kɛ kɛ, ba wä cɔl ɛ cam dɔɔr Kiir nɔ cɛ thuɔ̱k. Ɛ gaŋ dɔɔr Kiir, mi gaŋ kɛ dɔɔr Kiir ɛ kɛn, take it very, very normal. Ɛn ɣöö mi ca ciöt nani luɔth kɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciöt in cɔal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ White Army mi ca lo̱o̱k kɛn ku ca kɛ jiön nɛnɛ yɛn. Cia bi ŋot kä ciöt ɛ White Army gɛrɛ jɛ. Cuɔrɛ kɛ kueth. Cɛn cɛ cam dɔɔr Kiir, ɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Mi ca la muc ciöt kɛ thuŋ Nuɔɔr ɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Ɛ mi lun ni kɛ ɛ ŋaat Kiir. Kɛ mi ca lɛ ca form jɛn group mɔ. Ɛ ciöt ran bä ca group mɛ ma yɛn cɛ ca kɛn gaat Kiir diaal. Cɛ ca kɛn gaat Kiir diaal a gaŋ dɔɔr Kiir no cɛ ca kɛn gaat Kiir diaal. Ca group mɛ ma yɛn mi ci rɔɔdɛ guic. Ɛn ɣöö ciöt ɛ White Army cɛ gɔaa kɛ jɛ. Ɛn muayɛ ku lar ɛ jɛ yɛ. Bia guɛy lɛr cäŋ kɛl group mɔ. Agenda dɛ. Agenda mi na la moc gath märärö. Mi la moc jath, mi la naŋ jath ni, mi la naŋ jath ni dirɛ, ni dhɔr in cɔal ɛ Makal. Jɛn group mɔ. Lakin te pany thuɔk ca bi wä thin. Kɛ wä go̱o̱r bi thuɔk a bar jɔl kɛ jɛ group mɔ. Mɔ ci rɔ cɔl ɛ cam dɔr Kiir ɔ. Ɛ run kɛ dɛ mɔ la yɛn ɛ di kɔn in kuɛ lɔdɛ. Ɛ run kɛ dɛ mɔ la bia kuc bia, kä mi ca la dɛn tɔŋ group mɔ, group mɔ. Bɛ tharɛ bɛ yath kä kum guam ya bi ben. And we will talk. Ba ruac cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl biaŋ bi jiök dɛŋ ruac kɔn. Cä yɛn ni yɛ yɛn group nan cia rɔ moc kɛ ɣöö cia rɔ moc kɛ ciöt cam dirɛ a gaŋ dɔɔr Kiir. Ca moc ni yɛ challenge. Lakin lar ni yɛ nuɔrɛ wunɛ nɛ group mɔ cäŋ kɛl. Bia jɛ nɛn wunɛ nɛ tɛkɛ activities ti goal. But tɛn pay lɛl jɛ kɛn activities nɛ kɛn nɛ luɔgɛ nɛ lɛdɛ kɛn kɛ White Army, but cikɛ jiɛn kä White Army. Ca rɔ moc group gaŋ dɔr kiir kɛ ba na kula kamu kɛn. Ɛ group mɔ kuna la kamu. So go̱rɛ wä bɛ gaat kiir bɛ kɛ la kamu ba kula wee ciör mi gɔaa kɛ gaŋ dɔr kiir ɛ ciör mi gɔaa. Ɛn dhɔr ki̱i̱t ɛ gaŋ nɛ kɛ rɔadɛ mɔ. I don't see it. Ɛn White Army gaŋ rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Duŋ ca rɔ kɔ muc ciöt gaŋ rɛy nuɔrɛ kɛ gaŋ nuɔr derɛ gɔaa. Mi ca wee gaŋ nuɔr kɛ gaŋ tëë nuɔrɛ kɛ gaŋ ciaŋ nuɔrɛ. Mem ca wä jakä dun a diaal derɛ gɔaa kɛ wun ni ɛmɛ lun na diaal. Lakin mi ca wä naŋ a kɛn kärɔɔdiɛn nɛ jɛn group ɛma yɛn ɛmɔ a gaŋ dɔr kiir. Cuɔnɛ gak kɛ. Kä cuɔnɛ kɛ guic, la bi wä kɛn nɛ kɛn nɛ iti jiɛn nɔ wä kä lar kɛ dundiɛn. Bi thuɔ̱ɔ̱p bɛ jɔɔc kä thilɛ mi ci jɔɔc rɛy tëëkä. A jɛ ni ca wä mɛŋ a kɛn a cam dɔr kiir nɔ cɛ cam dɔr kiir a gaŋ dɔr kiir ko cɛ ruac kɛ ko kuɔriɛn jɛ ko ruac kɛ ŋä. Cɛ ŋä jiɔn nɛ ŋän cɛ rɔɔdɛ muc kɛ group. Mi dan ram kɛl. Number 3 kä kaŋ makane. Mi dan number 3 kä kaŋ makane. But cuɛ bä la, mi dan number 3 cuɛ bä la number 2. And then from there mi cɛ go thilɛ guam wecɛ kä thilɛ guam bä nɛ kaŋ makane. And then cɛ rɔɔdɛ cɔl ɛ gaŋ dɔr kiir. Ɛ mɛ lɛrɛ organization mɔ ramɔ. Ɛ mɛ kuɛ moc nɛ. Ɛnɔnɔ ɛmɛ kuɛ moc nɛ dhɔr, nɛ dääk nɛ dhɔr. But cuɔrɛ wä thi̱n. Cuɔrɛ wä thi̱n nɔnɔ. Ɛ jɛn dee lar nɔnɔ cuɔrɛ wä thi̱n. Nɔnɔ cuɔrɛ wä thi̱n. Ɛmɛ lon ni kɛ nɔnɔ. Wäl Mor, ma ji̱n Wäl Mor, I don't know, but ŋän ci ruac ni ŋän a kui̱ Nasir. Ɛn gaat ki̱i̱r cɛ Nasir kä ruadɛ. Ji̱n päli rɔ piny. Mi ker kɛ run waŋ, please päli rɔɔdu piny. Ŋän ci ruac ni ŋän a kui̱ Nasir. Ka Nasir ka yɛ kɛ. Ka Nasir ka yɛ kɛ. Mi bi rɔ ŋula ruac ji̱ kɛ kui̱ Nasir ɔ. Ɣän cä ruac duŋ ki ruacdɛ ki liŋ na wun cä ruac kui̱ Pangak. Ci lar rɔ Pangak lo̱c ni jɔw kɛ video ni walɛ. Cä ruac kɛ lar kɛ rɔ̱diɛn rɛy Lɔkä. Cä ruac ti lar kɛ rɔ̱diɛn kɛ Bintiu. Cä ruac kɛ lar kɛ rɔ̱diɛn rɛy Jikäny. Ɛŋa diɛn ni go̱o̱ri ɣöö bä ruac thi̱n ni diɛn ruac kui̱ Nasir ŋu wa ruac kui̱ Nasir kä ruac dämɔ. Nasir kɛ gaat Nuɔrä. Diɛn ruac thi̱n Nasir kɛ gaat Nuɔrä. Ci ŋä leny thi̱n Nasir, Wäl Mor cäŋ ca i̱ dap thi̱n. Ci ŋä leny thi̱n kɛ nhökdɛ. Kä cä i̱ leny kɛ nhök Pangak. Kä cä i̱ leny kɛ nhök Bintiu. Kä cä i̱ leny bä kɛ nhök Nuɔrä. Ŋɔanɛ Nuɔrä kɔn diaal kɔ kɔn Nuɔrä Wäl Mor. Let me give it to you. Direct, let me give it to you. Ni kä ti nyin ŋuan la go̱ri ŋä gɔlä ji̱. Ni mëë tuɔɔk kɛ ɣa̱c ɣöö bi ŋä go̱r gɔlä ji̱. Ni mëë dan ni ci na bo̱k kiɛt gua̱a̱ŋ bi ŋä go̱r gɔlä ji̱. Ci jɛn. It doesn't matter. Cä ruac kɛ duŋ wɛk a teny. So ɛŋu mi go̱r ban gak kɔt ji̱. Ɛ Nathɛr ciɛ duundu ji̱n kä ruaadu kä ciɛ duundä. Ɛ dhɔn Nuɔrä. Ɛŋu mi la riɛk? Leadership ka̱c pɛ leadership cäŋ go̱o̱r jɛ leadership bikɛ wä lead ɛn gaat Nuɔrä kä rɛy Nuɔrä kɛɛliw kɛ go̱o̱r bikɛ wä lead kä Jikäny ka̱c pɛn wä Wäl Mor ka̱c pɛn leadership. Go̱o̱r leadership kä Kitgwang ka̱c pɛn leadership. Go̱o̱r leadership kä IO ka̱c pɛn leadership. Wherever you want to go lead Wäl Mor, you can lead it. Luɔc ni mi ci gɔ̱r. Ko I get tired. I'm getting tired, my brother. Let me tell you honestly, I'm getting tired. I'm getting tired of you. Let me put it frankly. Cɛ dee gɔaa ma mëëdan ci kɔn päl kä ci kɔn päth. Tɛkɛ mi la̱r cur ŋä päth thi̱n cuɔyɛ päl ka ruac thi̱n. Wä ra gar maar cɛ gɔaa wä bi na bi guac na ni dis. Wäl Mor kä Nathɛr. Ma war mi na ni cɛ gɔr jɛ na yɛ Nuɔrä kɛ wä go̱o̱rä wä bia ŋa̱c ni wä mi lar jɛ Wäl Mor. I'm really getting tired kɛ wä ni ni raan. Cɛ gɔr Wäl Mor cɛ wä den tɔŋ, you are always talking about Nasir. Why you cannot talk about other counties? Counties diaal cɛ ruac thi̱n cɛ kɛ lar county in diaal. Thilɛ county cɛ gɔlɔ. Cɛ lar ka Wuɔr yɛ kɛ lar. Cɛ lar kä Pangak, kä Yot. Cɛ ruac kä Bentiu. Cɛ gua̱th diaal cɛ ruac thin. So I don't know what you mean. So ji̱n wut. Ji̱ ram mi gɔaa, cɛ wä ji̱ ram mi jiɛ, cɛn can guac kɔn ji̱ kä opinion, cɛ lun wä ji̱ ram mi jiɛ, ji̱n Wäl Mor, ŋa̱c ji̱ gɔaa. Ji̱ ram mi nhɔk wä bi duɔl lɛt. Cɛ ji̱ ram mi diɛ mɛr wä challenge ca Wäl Mor jiɛ gi. But mi can guac kä ideas, kɛ can guac kä ruac. Cɛ lun wä nɛ bi challenge kɛ bi ŋä challenge. I'm not going there. Duŋ Nasir, ka ruac thin walɛ mi. Min la lat ni wun ni gat kɔn car cɔl cam dhɔr kiir, dhɔr kiir kɛ liw. Ca lat ni wun ni ca ka mucur mi jiɛ ba bi la na cam dhɔr kiir, but ɛ gaŋ dhɔr kiir. Ka la ra cam dhɔr kiir. La ni wun ni yeti. Wäl ŋa̱c jɛ Nuɔr. So mi cɛ Nuɔr wun mi kuɛ jɛ, lakin ŋa̱c a cieŋ kɛl kun jɛ. Guäth kɛl kun jɛ kä Nebraska ŋa̱c jɛ wun Nuɔr. Ca gar ni ga Nuɔr, lakin mi cɛ Nuɔr ŋä ni bia ŋa̱c yɛn ji̱ ka̱ny thɔŋ mi, lakin ŋa̱c jɛ wun Nuɔr Wäl Mor. Min dee lar yɛ a jɛ nɔnɔ. Wäl, please, ma lut ciaŋ rɔɔdɛ. Ma ji̱n Wäl Mor ŋa̱c yɛn wän. Ŋän cɛ go̱r ban guac. Kä ma ji̱ ram mi ci rɔ go̱r Wäl Mor, mi go̱r bi guac kɔn Wäl Mor. Kä cuɛ nyɔk, please. Cɛ bi cuɛ ndundu kɔ bɛ la evident kä ŋa. So cɛ bi cuɛ ndundu bɛ la evident kä ŋa. So ŋän thilɛ mɛ go̱o̱rä ka Nasir mi diɛ kunä ka Nasir ko̱r. Thilɛ benefit mi bɛ jiɛ mi ca ka Nasir ca kɛ na la wiɛ ni ŋän thilɛ benefit mi jiɛ kä. I'm losing. Mi ca gaat Pangak ni, I'm losing. Ca gaat Bentiu ni, I'm losing. Ca gaat Lɔkä ni, I'm losing. Ko we losing generation. Ci la go̱o̱r ni ca wä tɛk ji̱ Nasir ba ko tɛrɛ kɛ no. Ci la go̱o̱r ni tɛk ji̱ Ulaŋ ti ba ko tɛrɛ kɛ no. Ci la go̱o̱r ni tɛk Lɔw ti ba ko tɛrɛ kɛ no. Go̱o̱r ni wä rɛy Lɔk kɛ rɛy Nuɔrä kɛ liw bɛ la free bi ga Nuɔrä bikɛ nyuur free. Ci jaŋ ɛmɛ bä gɔ̱a̱r jaŋ cɔal a yaŋ thaban, kɛ ni ti kɔn in kua ruac ɛmɛ kua support kɛn kɛ ji̱ kumɛ ti kua ruac ɛmɛ kua support kɛn ti lo̱k kɛ ɣöö den a ruac. Kä ma ji̱n Wäl Mor in ŋa̱cɛ kä ŋän cɛ go̱r ban guac gar maar thilɛ dun Nasir mi cɛ kɛ. Don't attack me for no reason. Cuŋ attack lɔrä, with respect to you, cuŋ attack lɔrä. Thilɛ dun Nasir mi cɛ kɛ. So mi nanɛ kɛ ni cam dɔr kiir, ka cɔl na cam dɔr kiir, kualɛ moc ni jɛ correct. Ɛn wä cɛ cam dɔr kiir, ɛ gaŋ dɔr kiir, cɛ cam dɔr kiir, ɛ gaŋ dɔr kiir, jɛ ni moc correct. Kä lat jɛ kɛ cieŋ ki̱i̱t diaal ka dun Nasir ka yɛ kɛ lat ni wun ni Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekɛ Jikäny kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekɛ Bentiu gɔw na and within a few ko̱r bɛ tuɔ everywhere. Cɛ wä bɛ tuɔ kä Nasir, cɛ wä bɛ tuɔ kä Ulaŋ, cɛ ko̱r bɛ tuɔ everywhere. Ɛ bia liŋ cɛ bi tuɔ guäth kɛl, cɛ wä wɛ tuɔ kä Nasir, wɛ tuɔ kä Kobɛ, wɛ tuɔ kä Maiwut, mɛ bɛ tuɔ guäth bɛ tuɔ thin ɔ. But ka gua̱dɛ ka mention cɛ jiɔn a bi wä te ko̱r kɛ pay mɛ bi bɛnɛ ka mention in gua̱dɛ. So ji̱n mi tɛkɛ mi guiy ji̱ ram ɔ mi ci ruɔdɛ lot. Please, la yɔn ŋäkä ba ruac kɔn ji̱ bi kuën min ji̱ bi kuën ba lat kɔn ji̱ and we discussed it. Ba ruac kä social media bi na rɔdiɛn bɛ bi na ruac ciɛ gaat kɛ bi na bi kuëth ciɛ man kɛ bi na rɔ bɛ gɔrɔ kä ciɛ kɛ ciɛ nɛy ti ca diɛn disrespect cɛ la gɔaa. Mi tɛkɛ mi jiɛ mi kä wä lɔcdu go̱rɛ wunɛ ni bi ŋä go̱r ba lat kɔn ji̱. I don't have no problem talking to you. Cäŋ ba ruac 24/7. I don't have no problem. Unless mi ta lätdä. Unless mi ta lätdä. That's why ŋäci lät mɛr kɛmɛ ji̱ ram mɔ kɛ ji̱ ram mɔ ti ram ŋäci lät mɛr kɛmɛ. Ŋän kuɛ jɛ wä cam dɔr ki̱i̱rä kɛ ji̱ Nasir ka yɛ ŋa̱c ti ram mi ciɛl ca ruac kɔn kuäriɛn, but kärɛ ŋäc jiök kɛ ji̱ Nasir. Wäl Mor. Kärɛ ŋäc jiök kɛ dhɔl Nasir. Kärɛ ŋäc jiök kɛ ji̱ Nasir kɛ duny cɛ jiök ni ŋäk kɔn gaat ki̱i̱r. Kärɛ wä kɔn ji̱ Nasir mi cɛ ruac kɛ leader yɛn. Kärɛ ŋäc jiök nɛ ka gɔr cam dɔr ki̱i̱r ca gɔr nɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r according to ruac cɛ lar ŋä ram mɔ. Jɛ leader yɛn cɛ ŋäc jiök gaŋ dɔr ki̱i̱r kärɛ ŋäc jiök cam dɔr ki̱i̱r. So cakɔ ruac kɔn jɛ kuäär yɛn. Cɛ ŋäc jiök nɛ ɛ kɔn gaŋ dɔr ki̱i̱r mi wi̱cɛ wä liŋ ɛ cam dɔr ki̱i̱r cu jɛ nhɔk. Ɛ kɔn gaŋ Mɛ gaŋ ni dhɔr Kiir, gaŋ ni dɔr Kiir, Kiir mɛ kɛ liŋ Kiir jɛ nin wɛ mɛ rɛ ga ja. So cɛ Kiir mɛ tekɛ Nasir kä ruadɛ. Muay wä jɛ ca gɔrä gaŋ Nasir kä kuala bä ruac thin yɛn gaŋ Nasir ruac jɛ kɛ kui̱diɛn and then come and attack me. Wiɛ wä jɛ ca gɔrä gaŋ Nasir bɛ pal yɛn gaŋ Nasir biala yɛn. Ɛn ba ruac jɛ rɛy nuɔrä mɛ. Cä ruac kɛ wä tekɛ leadership mi go̱o̱rä. A raan ci bi ŋäc bi compete ba bi lɛ ni competition kä leadership no. La dhɛn ɛ wä mɛ bi nuɔrä te, that's it. Thilɛ competition. So wulɛ thilɛ competition kä thil ram mi lowɛ kä thil ram mi guiyɛ cie wä ramɛ. A jɛ ram nan in gɔaa ni jɛ no. Let me tell you honestly from today. Thil leadership mi go̱o̱rä. Cäŋ cie guic guic ŋän 80,000 thousand cär mi guic kɛ TV na. It doesn't matter wä guic ŋän 80 10, guic ŋän 80 20, guic ŋän 80 30. It doesn't matter to me. Cä bi go̱o̱r da baŋ guic. Duŋ go̱o̱r da baŋ guic di rɔ kula yɛn a kär fita nä di rɔ jɔl kɛ yɛn a di ŋu lɛl di wä baŋ guic ci la bi wä cä rɔ rial a kä cä ŋu lɛl. No, it's not. Cä nyɛ la ben raar ba raar kɛ go̱o̱r nɔ yey nuɔ ti kɔn yey ga nuɔ ti kɔn ti nyin ti kɔn ti piny ba kɛ safe. That's it. Mi wurɛ inuɔrä mi wä loc cieŋä diɛn kɛ liwrɛ inuɔrä from east to west, from south to north. Mi wä loc cieŋä thilɛ mi go̱o̱rä. Thilɛ mi go̱o̱rä. Kä ŋi̱i̱c jɛ tekɛ wunɔ kuɛlɛ ŋu mi no̱o̱ŋ, kuɛlɛ ŋu mi no̱o̱ŋ mi lat inɛ jɛ kä päl kɛ kä te wunɔ. Mi nyuur kɛ wunɔ gua̱a̱ ci gɔ̱rɔ a kä nyuur thin. So ɛn cɛ bi gak kɛ ji̱ kɛ ɣɔw run waŋ kɛ Saturday kä cieŋ kɛ go̱o̱l. Cɛ bi gak kɛ ji̱ ɣɔw run waŋ ɛ Saturday kä US kä cieŋ kɛ go̱o̱l. So cɛ bi gak kɛ ji̱ kä cɛ bi discuss along kɛ ji̱. Ŋa̱c ji̱ ram mi gɔaa, I will never take anything against you. Mi tɛk mi bä lar ŋotdɛ kan ni cop thin kɔn ji̱. With respect kan ni cop kä ti kɔn lar kɔn kɔn ji̱ ban ŋa̱c jɛ ɣɔw Saturday kä ɣɔw run waŋ. Kä cɛ mi di muc ni na challenge ŋu mi ran kɛ kɛ run waŋ kɛ ci ran te mi ti lɔcdɛ mi cɛ lɔcdɛ lɛ dui̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci nyin an dee käp ni jɛ walɛ mi kan kɔn guac kɔn ji̱ lakin te ti an kɔn dee guac kä cuɔ pal ji̱. Te ti an dee rom thin cuɔ pal ji̱ ka ɛ go̱r ba rom kɔn ji̱. Ba raan mi go̱o̱rɛ ji̱ mi kuɛ ji̱ puc, kuɛ ji̱ puc bɛ ŋa bi ji̱ ŋa gar man ni cɛ gɔaa cuŋä puc. Raan mi ŋa̱thär ni kä dämuɔɔr mi cɛ puc ji̱ bi ji̱ ŋa cuŋä puc. So cɛ gɔaa nɛ ŋän mi lar ji̱ mi ji̱ rɛn fɛn ji̱n wäl muur. Ji̱ ŋä jiɔ dɛŋ lɛri mɛ jiɛk kɛ ŋa. It's good to say. Ji̱n wäl muur cuŋä gɔr no ti kɔn gak kɔt ji̱. Mi tɛkɛ mi puc ji̱, go do whatever you see is right. Mi ŋui̱ gɔaa kɛ ji̱ lɛ ni jɛ ka ɛ pen ji̱. Ɛ ji̱n ɛ bikɛ pen wee nani ci lar cɛ bi lat na ga lu ga ga nuɔrɛ cɛ bi lat ni tekɛ wuni. Ɛ gua̱a̱ nani ci guic kɛ ji̱n tekɛ thi̱n ɛ kɛ nyuur thi̱n. Mi luaŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ rial kä rial rɔɔdiɛn kä kɛ duɔ̱ɔ̱piɛn nani ca guic kɛ ni ti luaŋ kɛ rial kä tɔ̱ group ci luaŋ kɛ group ɔ ku kɛ group. Ɛ ku kɛ rial kä. Peter kɛ wunɛ nɛ, you talking too much and you try to write some that doesn't make sense to me. Ji̱ gaar raar kä show. Ji̱ gaar raar kä show. Bi gua̱a̱r dom mi gɔaa guiy ciɛ go̱o̱r bi nyin ku lɛ report thin ɔ. Bi nyin ku ram mi go̱o̱r bi lɛ wä harass kä bi bullying ɔ. Bi lɛ wä harass, bi lɛ wä bullying gua̱a̱ ci go̱o̱r ɔ. And I don't like to bullying people. And I don't like people to bully me. So ji̱ gaar raar. Next. And then bi gaar raar kä show dä for good. Thim bi kɔn nyɔk rom kɔn ji̱ Peter. Bɛ gaar raar commando. Thim bi kɔn nyɔk rom. Wee jɛ, ci ben ŋän kä ji̱, ben ji̱n kä show dä, ci ben ŋän kä ji̱. Ci gaar raar kä show dä. Don't bullying and ŋa̱c jɛ wä ja̱ŋ cɛ gaar raar. Kɛn ni kɔn go̱o̱r kɔ ba bi nuɔ̱ɔ̱r da̱k. Kɛn go̱o̱r kɔ bi nuɔ̱ɔ̱r da̱k, bi ram ruac kɛ cien ni, bi ram ruac kɛ cien diɛn, bi ruac kɔn cien ja̱ŋ, bi ram ban rɔ ku da̱k. Kɔ min bia ŋa̱c jɛ gɔaa ja̱ŋ. Go̱o̱r ni nɛ Nasir, nɛ ji̱ käny bɛ kɛ da̱k. Cɛ rɛ min cɛ luɔ̱ŋ a tha̱a̱ŋ a kɛ da̱k nɛ. A jɛn plan ja̱ŋ, a yi lar plan ja̱ŋ nɛ walɛ ŋuɔ̱t a ta̱a̱ kɛ 30 minute bä kulɛ jiɛn. Plan ja̱ŋ la go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ da̱k thun duelä. Ja̱ŋ bä rɔ kulɛ käp kɛɛl bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ da̱k. From thun duelä la ga̱rɛ cieŋ. Ya lar bia rɔ cɔl kɔn cieŋ nyɔŋu nɛ walɛ. Finally cɛ luɔ̱ŋ kɛ da̱n cɔal divide the rules. A jiɛn kul tekɛ wä nɛnɛ jiɔ nɛ ti yɛn muɔ̱ɔ̱n rɔ dun golä. A yɛn ciɛ nyaŋu bia duŋ wi̱c guru ŋulɛ yɛn ciɛ nyaŋu. Bi ji̱ Pangak ba rɔ nyɔ dään te ɣɔk kɛ North Pangak te ɣɔk kɛ South Pangak. Bi Lɔw ba rɔ nyɔ dään te ɣɔk kɛ Lɔw Nyirɔl te ɣɔk kɛ Lɔw Köpɛ bɛ kɛ nyɔ dään ba rɔ nyɔ Bentiu bɛ kɛ nyɔ dään te ɣɔk Bul te ɣɔk Lɛ ɛ jɛn i̱ go̱r kumɛ kiɛɛr nɔ. Bɛ Nuɔrä bɛ kul nɛ kam mɔ. Bɛ ni la nä bɛ jiö cä näk ni yɛ. Ɛ jɛn in go̱o̱r bi tuɔɔn rɔ pɛny kä kɔn Nuɔrä mi kua rɔ yath kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn in go̱o̱r tuɔɔn. Min go̱o̱r tuɔɔn jɛ nɔn te di pany mi cia jɛ nin. Yɛn Nuɔrä guɛ jɛn ɛ long term kä jɛn jaŋ ɛn wun ɛ go̱o̱r ɛ wun ɛ nɛ. Ɛ nɛ tiɛ kɔn ɛ cɛ kɔn muc mec kɛlɛ. Kä ji̱ käny go̱o̱rä bɛ ku nyɔ däk kä piny. Bi ku nyuur bi ram ku nyuur ciën bä ram ku la wä käp kapdɛ. Bä ram ku la wä käp kapdɛ. Bä ram ku la wä käp kapdɛ. Ca ko̱r bi tɛɛr kɛɛl. Cä kɛ mi dan ni ca lat a gat ji̱ käny kɛɛl no cɛ go̱o̱r. Go̱o̱rä wä nɛ duɔ̱ɔ̱r baat bɛ ni la wɛ mum ciɛ nyaŋu. Ɛ cä kɛ ji̱n Wäl Mur ɛ pɛny ku example cɛ ku la ji̱n Wäl Mur kä Nasir. Ca ku wee duɔ̱ɔ̱r ɛ du Nasir. Ca ku pal ji̱n Nasir. Cɛ ku la bɛ ku jiɛn kä Nasir bɛ Wulaŋ wä päl bi Wulaŋ wä te raathin bɛ ji̱n Nasir bɛ kä wä jiɛ golä. What will be benefit? Mi canɛ mistake ɛ jäl mi canɛ kɔn nɛn ɛn wä mëë dan ɛ jak kɔn kä wä mänä walɛ mɛ ɛ ba la wik. Rɛy ji̱ käny ɛ wä nɛnɛ cɛ Naliŋ cɛ Gaajaak cɛ wä da̱a̱ wänä mi cɛ Gaajo cɛ bä da̱a̱ wänä mɛ cɛ Gaajaak da̱a̱ tɔkɔ kɛ ji̱ Loŋ Cuk go̱lä tɔkɔ kɛ ji̱ Mac Wut go̱lä cɛ luäŋ kɛ da̱a̱ cɛ na bɛ nyɔk da̱a̱ rɛy Gaajo wänä mɛ cɛ tɔkɔ kɛ ji̱ Nasir ciɛ mi la di jɛ mɛ kɛ tɔkɔ kɛ ji̱ Wulaŋ go̱lä cɛ nyɔk kɛ da̱a̱ cɛ gɔaa. And then cɛ rɔ nyɔk ben Pangak cɛ lak bä da̱a̱ kɛnɛ Gaawäär. And then cɛ luäŋ kɛ da̱a̱ and then cɛ rɔ nyɔk wä Bentiu cɛ Bul wä da̱a̱ go̱lä cɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Bentiu da̱a̱. Ɛŋu canɛ guic ɛ banɛ fix it kɔn ji̱ mɔ bɛ dhil wä ban guic ni wä nɛnɛ ɛ kɔn ciɛ nyaŋ wä. Ɛŋu can cäŋ ci tɛ kasara ji̱ raan cäŋ ca ŋa̱c ci nɛ ŋa̱c ni wä ji̱n a thuɔɔ puc mi ci duɔ tuɔɔ. Ca kä luäŋ kɛ da̱a̱ Nuɔrä thin Nuɔrä ti ji̱ wä kä yɛ thin Nuɔrä ya lurä kɛn, yes, ŋa̱c kɛ jɛ mistake. It happen canɛ nyɔ go̱r mistake mɔ bɛ rɛ nyɔ tuɔɔ. Mistake mɔ mɔ ci tuɔɔ mi dan ni ca face. A gaat Nuɔrä kä Eastern ji̱ käny canɛ nyɔ go̱r bɛ rɛ nyɔ tuɔɔ. Ɛŋu can kulɛ rahat thin ɔ kɔn Nuɔrä dee lät dee lät ni kɔn mɔc ŋä kɛ tham dee lät ni kɔn ni bum kɔn mistake ɛmɛ. Ko̱r ɔ bi rɛ nyɔ ben ɔ jɛ ci rɛ nyɔ tuɔɔ. Mɔ bi rɛ nyɔ tuɔɔ rɛy Nuɔrä mɔ a jɛ ci rɔ di nyɔ tuɔɔ ciɛ tuɔɔ dan ni kɔn tuɔɔ guäth ɛmɛnɛ a jɛ la example. Ɛŋu canɛ go̱r ni jɛ mɔ kɔn Nuɔrä. Wä go̱n banɛ rɔ dan ba kɔn ku nyɔ di ba mo̱o̱r ɛ gua̱n tɛɛrɔ. Banɛ wänɛ thun duël ɛ kɔn banɛ wänɛ cieŋ kɔn ɛŋu. Cɛ kɛ ji̱n a ji̱ leader mi gɔaa ji̱n Wäl Mo̱o̱r. Di̱t man nɛn ji̱ käny diaal cäŋ ci tɛ kasarɛ mi ci tuɔɔk kɛ gaat Nasir. Di̱t man ni ji̱ käny diaal. Ci dee wä nyɔɔr a moc kɛ mi duun kä rɔadu mi bi tha̱a̱ŋ a bikɛ päl di̱t lan wä gaarɛ canɛ ben kɛɛl nɛn mi ci tuɔɔk wä päl ni jɛ. Cɛ la mistake. Cɛ la mistake jɛ tuɔɔk kir ben ŋä kir ŋä luäk a mi dan kɛ tuɔɔk duɔɔr wä gua̱n tɛɛr cɛ kɔn luäŋ kɔ yɛ kɔn da̱a̱ tädi mɛ wä kuan lät kɛɛl. Ɛŋu can wä guic ni wä mëë kɔn a da̱a̱ luŋu mëë kɔn jakä wä nɛnɛ ci Gaajo diaal cikɛ jɛl kɛɛl kä ci Gaajaak cikɛ jɛl kɛɛl, Gaajo kä ji̱ Pangak ci jɛl kɛɛl nɛ Pangak mëë bokɛ jɛ te Gaawäär tekɛ thi̱n. Lakin moc na ci na jɛl kɛɛl ɔ ŋu. Bentiu the same thing. Ɛŋu moc na ci na jɛl kɛɛl ɔ kä Lɔw the same thing. Kɔn mi go̱o̱r nɛ wä banɛ succeed go̱o̱r nɛ mɛ ci kɔn tiam. Banɛ jɛ discuss, banɛ jɛ lat. Biɛ go̱r ji̱n Wäl Mo̱o̱r bi wur thi̱n kɛ wä mëë danɛ pen ŋä wä bi dämaar ba gua̱c kɔn dämaar luŋu. Rala go̱r mi nan in dee ciëndu dä. Min dee gua̱c cäŋ. Mi cia dee gua̱c yɛn man gan biɛ go̱r dee gua̱c luŋ kɛ na kɛ ruacdɛ man gan kɛ kɛ ci bä raar biɛ solve. And that's the leadership. Leadership is solving the problem, not causing the problem. Leadership, solving the problem, not causing the problem. Leadership is a reaction. Cɛ reaction kä wä bi react. Leadership is an action, not reaction. Leadership is an action, not reaction. Ci la react ni ji̱n mi ci duɔ tuɔ. Ci la react ni ji̱n mi ca ŋä lɛl ni kalas bi react. No, you need to think. Bi tekɛ action. Jɛ leadership. It's not a reaction, it's an action. Leadership is a forgiveness. Bi dämuɔr bi jɔŋ a mi ci ni ŋä mi dan tiɛ lɔ puc. Lakin let us work for better. Ko run bɛ dämuɔr bɛ wä na. Te di pany run kɛnɛ muɔlä. Bi ŋua wä kam ni kɔn. Mi wɛ Gaajaak wä ciɛ lɛlɛ bi Gaajup wä cakɔ bi wä. Mi wɛ Lɔw ciɛ lɛlɛ bi Lɔw bi ji̱ Pangak wä cakɔ bi wä. Ɛn kä nyɛn in go̱o̱r ja̱ŋ ɛnɔ. Let us forget that. Lat nɛ kɛɛl mëë ci kɔn tuɔɔ. Ɛ jɛ ci rɔ nyɔ jakä mistake. Whether kä 16 county nyin kɔn diaal. Whether Nuɔr kä nyin ŋuan. Whether Nuɔr kä di lan nɛ kä wä mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan ɛ jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Even America become better because they don't want what happened to them in Vietnam to happen again somewhere. They don't know what happened. Mɛ kul ɔ te kuän America män a gas station nɛ mɛ. Ca mɛ ci tuɔɔk kä depression. Depression ci tuɔɔk kä America mɛ ci ɔ te kɛ buɔth kä America mɛ ca nyɔk kɛ go̱o̱r bɛ rɔ nyɔk tuɔɔk. They work hard for it wun nɛ nɛ cɔal ɛ kuän bi na pur kɛ ka kuän bɛ te thin kä America mɛ ko ci kɔn te kɛ buɔth mɛ dan. America puɔ̱ny cɛ kɔn tekɛ buɔth. America puɔ̱ny cɛ kɔn thi yio̱w. That's why ca bank ca lɛpɛ kɛn ci wä tekɛ mi cɔal ɛ Federal Reserve. Ko ca kɔn ŋa̱c kɛn ci wä kɔn tekɛ buɔth before. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn tekɛ riɛk ji̱ raan biɛ rial lä kä wun nɛ mëëdan cɛ kɔn te riɛk puc. Ba riɛk mɛ cä nyɔk go̱r bɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔɔk. Ciɛ nyɔk go̱r bɛ tuɔɔk kä dämuɔɔr. Ciɛ nyɔk go̱r bɛ tuɔɔk kä ji̱. And that's the leadership. Kä that's the thinking. Mister Brother Wal Mor. Yes, mi ca mi jiɛ ca peth. A ji̱ ciendun, yes, we acknowledge it. Ŋäcnɛ yɛ wä ji̱ Nasir, ca mi di̱t ca luäŋ kɛn. Ŋäcnɛ yɛ wä ji̱ Nasir cin bä kɔ ruac kɛ kui̱ Nasir. Fa ŋäcnɛ ji̱ Nasir ca mi di̱t ca luäŋ kɛn. Ŋäc kɔn nɛ ji̱ Nasir cikɛ tekɛ last years. Ŋäcnɛ jɛ amänä Pangak kɛnɛ Nasir. Ŋäcnɛ jɛ kɔn diaal. But kuɔnɛ jɛ jakä weakness. Jakä nɛ jakä strength. Jakä nɛ jakä duɔ̱ɔ̱m bum kɛ kɔn. Jɛ bum ni lɔcdan. Jɛ ci nyuɔn ni kɔn. Forget about ɔ kumɛ ciɛ nyɛŋ, ɔ kumɛ ciɛ nyɛŋ organization, pal ni organization ni ruac Nasir Nuɔrä. Ruac ni kɔn Nuɔrä mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä dämuɔɔr, jɛ la bum ji̱. This is my advice to you, my brother. Ji̱n ji̱ leader ma gɔaa. I will never challenge you, ji̱n kui̱, but emotion cɛ la gɔaa. Raan ca drive emotion. Raan la gɔaa ni wä bi wä kɛ ta̱a̱ tekɛ ciaŋ. Bi kui̱ ni run kɛnɛ muɔlä. Ɛn mi la leŋ ruacɛ mɛ ŋi̱i̱c ta̱nɛ kɛ America mɛ kɛɛl. Ŋi̱i̱c we are busy. Ŋi̱i̱c ta̱nɛ kɛ ti nyin wan lät kɔn kɛ. Ni ruacɛ rɛy thor biɛl ca dhɔŋ ni jɛ. Dee tuɔɔkiɛn dee kɛ la̱t. Ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ta̱a̱ te kɔn kɛ America mɛ. Ŋi̱i̱c situation te kɔn wanɛ thi̱n kɔn ram mi cir kueŋ media ŋi̱i̱c situation te wanɛ thi̱n. Ŋäc rɔ ɣöö sometime la thiec ji̱ gua̱a̱th mä bee ji̱ la wi̱i̱ lär guäth na la wi̱i̱ thi̱n la thilɛ gua̱a̱th mä la ruac kɛ ji̱ nɛ duɔ̱k thiec ji̱ nɛ duɔ̱k kɛ thɔŋ mi. Kä la wi̱i̱ thi̱n bi wut tekɛ 3 month to 6 month bi luny jɔk bi ciënu bä rial kä that's it. Jɛn ku luäŋ ni ciënu ji̱n Wal Mor kɛ ɣöö nɛnɛ ci wi̱cu gäk kä ti kɔn lär kɛ na ci lan ɛ ɣöö bi ciënu bɛ cuɔ̱ŋ di. Cieŋ ni jɛn tha̱a̱ŋ mi la bi thi̱n bi nyin ko la̱t. But do anybody care? No, you care about luäŋ ciëndu. Dhal kɛ ni ji̱ brar kɛ media. No. Ba thil ji̱ time. Cɛ dee wä ni Wal Mor dhal kɛ jɛ brar kɛ media, lo cɛ luäŋ ni media, Wal Mor. No, tin thil mi dhal ji̱. Ba thil ji̱ time. Time di la kuiyɛ, bi tha̱a̱nɛ bi kam ji̱ cieŋ, tha̱a̱nɛ kam gaat, bi tha̱a̱nɛ bi wek kɛ ji̱. But ŋän time dee cɛ da. I organize my time kɛ time dee cɛ da, bɛ tekɛ time kɛ ji̱ ciëndä, bɛ tekɛ time kɛ nuɔrä. Cɛ däk ni kɛ rɛw. Cɛ time ni wä person time cɛ päl. Ten time cieŋ thi̱n gaatkä kɛnɛ nuɔrä kɛn da̱rɛ wä. Is that a mistake kä ŋä? Ɛn wä cɛ wen nɛ mi teri ɛn bä nuɔrä bɛ lat. Kɛ teri ɛn bä nuɔrä bɛ lat. It's not a mistake. Kä ji̱ mistake. But kä nuɔrä guɛc kɛ jɛ gɔaa. Kä cɛ dee cuɔ̱ŋ kɛ duundu ji̱n kärɔa. Ji̱ Nasir diaal cieŋ kɛn kɔn nɛnɛ ba lo̱k ba Nasir kɛ cɛ cieŋ kɛn. A group mɛ ma yɛn cie mɔ ti thi̱n ɔ bɛ lo̱k nɛnɛ ba Nasir ɛ ba kɛ. Yes. A group mɔ ti thi̱n ɔ ba tɛkɛ nɛy ti ji̱ Nasir ti nhɔkɛ kɛ jɛ wun nɛnɛ ɛn a ci tuɔɔk ra cɛr dee nyɔk kɛ tuɔɔk. Mi ci tuɔɔk dee ji̱ käny cɛr dee nyɔk kɛ tuɔɔk. Mi ci tuɔɔk Pan Gak cɛr dee nyɔk kɛ tuɔɔk. Tɛy lɛ thi̱n kɔ cɛr dee nyɔk kɛ tuɔɔk. Kɔ ci gaat ca dee nyɔk kɛ lia̱a̱. Mi wee la mɛ bä ba gaŋ a gɔaa. Ba gaŋ kɛ tactic mi gɔaa, ciɛ kɛ tactic kulɛ use tɔwɔ kɛ min cɔal lɛ gaŋ dɔr ki̱i̱rɛ. It's a good tactic. Ca dee jiö jiäkɛ. But my brother, let me give you advice again. Ka yɛ go̱r ban guac kɔn ji̱, ka yɛ go̱r ban rual kɔn ji̱. Mi ci dun form a gaŋ dɔr ki̱i̱r, please. Lɛ ni thi̱n ɛ bum. Jani kä kuɛ di bal a gɔaa, kuɛ ŋa̱c jɛ kuɛ finance, kuɛ di bal a gɔaa, kuɛ finance a gɔaa, kuɛ rial a kä a gɔaa. Bɛ ji̱ käny bɛ kɛ lua̱. Cɛ bi ku la mɛ luɔ̱n ni ji̱ ji̱n kärɔadu ciëndu, bɛ ji̱ käny bɛ kɛ lua̱. Kuɛ di bal a gɔaa. That's my advice to you. From today and forward, kuɛ di bal a gɔaa. Ɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r jani kä mi gɔaa bum bum. Kä biɛ muc kɛ resource ni cieŋ a ji̱n ti kɛ resource ni kuɛ rial a kä. Kɛ ji̱n ji̱ wut mi ti kɛ resource ni. Ɛ ji̱n ram kɛl kɛ ruic kä nuɔrä, ɛ ji̱ ruic. Mi rɔ rɔɔdɛ, Ɛŋän kuɛ di bal. Kɔ ji̱n a ji̱ ruec. Wäl Mo̱o̱r a ji̱ ruec. Kuɛ di bal. Kuɛ di bal. Ɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r kuɛ di bal kɔ ji̱n a ji̱ ruec mɛn. Kä United States you ruec. Kuɛ di bal. Kuɛ di bal. Wäl Mo̱o̱r. Ci länä cu länä wä bi wä na challenge. Muc duɔr di bal. Cu muc ni na challenge. Länä duɔr. Länä action. Action speak louder than word. Action speak louder than word. Ci ŋa̱c ji̱ tec run waŋ, but I'm not gonna take it. Ci ŋa̱c ji̱ tec run waŋ, but I'm not gonna take it. I know you the richest raan kä Gaajiok. I know you the most talented kä Nasir kɛɛliw. I know you the most richest raan rɛy Nuɔrä. I know. I know you the smartest person kä Nasir. I know. I know you the first to respond everything kä Nasir. I know. And I know you the best leader kä Nasir, that I know. And I know you the first leader to serve Nasir. I know. I know you the first leader to organize Nasir. I know. I know you the strongest man kä Nasir. I know. 'Cause I know you. Keep it up, brother. Keep it up. Käp ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi riäŋ ni ji̱n, ɛ ji̱ ram bum ni ji̱n, ɛ ji̱n wut ŋäc ni ŋɔa ji̱n kä Nasir kɛɛliw, ɛ ji̱n wut ŋäc ŋɔa, ɛ ji̱n wut bum ni ji̱n, ɛ ji̱n wut ŋäc ŋɔa diaal, ɛ ji̱n wut ŋäc everything, ɛ ji̱ ran intelligent, ɛ ji̱ ran security, ɛ ji̱n dec, ɛ ji̱n police, kä Nasir ɛ ji̱n everything. Kä dhol ɛ Nasir diaal ɛ ji̱n everything. But kuɛ di bal ni tekɛ ji̱ gar maar. Wäl Mo̱o̱r kuɛ di bal ni tekɛ ji̱. Kuɛ di bal kuɛ jakä mi di̱i̱t. And then later on ba ji̱ cɔl King of Nasir. Wäl Mo̱o̱r, King of Nasir. Ba ji̱ cɔl nɔnɔ walɛ. So ŋän la ji̱ nan ciaŋ. Please don't touch my wrong side. Takɛ bad side, takɛ good side. Please don't touch my wrong side. Cɛ go̱rä bä guac kɛ raan. Thank you and God bless you. Mi te ram mi cɛ duɛ duɔ̱ɔ̱r, please cɔlɛ. Ba ruac kɔn ji̱. La ji̱ raan before kan ni wä kɛ media ruac nɛ. So jɛn dee peth thin nɔnɔ. Dee jiɔn na nɛnɛ min bɛ ŋä raar ba raar kɛ wä nɛnɛ. Cɛ lac kä Madiŋ kɛ lac kä Nyandiŋ. Cɛ garä Madiŋ kɛn yan kɛ rɔ̱diɛn nɛ ca wä rial a wɛk a tɛny ca yiɛn. Ba raar kɛ wä nɛnɛ. It's not ko̱r kan ni thuɔ. Ko̱r kual tuɔ ni jɛ ni dan ko̱r kan ni thuɔ bɛ tɛ ko̱r mɛ bi ben. Yo na jɛ ni ko̱r mɛ bi rial run kä mi gua bɛ tuɔ thin ɔ bia ŋa̱c wä dhɔr ŋut tɛ ko̱r kä ko̱r kan ni thuɔ. Kan ni thuɔ gua̱n tɛɛr ko̱r an gua̱n tɛɛr ŋut kan ni thuɔ. Thilɛ pi̱th mi an lat kan ruac gua̱n tɛɛr thi kɔn ŋut gua̱n tɛɛr. So dee lar jɛ yie ŋut dɛ ko̱r tɛ thin kan ni thuɔ. Kɛ ji̱ Jubɛ dee jiɔni yɛn ni gaŋ rɔk wa. Rɛy Bintiɛw dee jiɔni yɛn ni mi nan ci tuɔɔk kä Bintiɛw mi nan go̱o̱r wä bi lee kuɔth kɛnɛ dɔk. Forget it. Naŋ jɛ lap individual. Cor jɛ naŋ lap wä ɛna diaal kä Pangak. Dee jiɔni yɛ caŋ ɛ gɔaa kä rol rɔdun nyuɔr ɛ guɔth kɛɛl lat ɛ nyin kun kɛɛl. Rɛy gan wä dee jiɔ tɛkɛ wä yɛl mɛ go̱o̱r lep rɛy gan wä ɛ borä. Tɛkɛ wä yɛl mi go̱o̱r kɛ wä ba naŋ rɛy gan wä ɛ ba lep. Rɛy lɔkä dee nyɔk ɛ jiɔni nɛ yɛ lɔw jɛn ɛ mec ti a dieth kɛ yɛn dieth kɛ nɛma dieth kɛ nɛma bo̱thɔl. Tɛ mec ti a dieth kɛ rɛy lɔkä ni tiɛt rɔɔdun kä guɛy jɛ gɔaa yɛ lɔw ɛ waŋdun te jɛn ɛ waŋdun ci nin yɛ lɔw. Dɔŋ ko dɔŋ dee riɛr yɛ jɛn dee lar yɛn ɔ bɛ bi mal kuɔth bɛ te yɛ kɛn.